Di kedalaman hutan yang redup, seekor tupai kecil bernama Squeaky menemukan sesuatu yang luar biasa, sebuah biji ek yang berkilauan dengan cahaya ajaib. Penemuan ini membuatnya penasaran, mengabaikan peringatan bijak dari Hoot. Si burung hantu tua Squeaky dengan nakal memukul biji ek itu. Seketika, suara guntur yang menggelegar menggema di seluruh hutan, membuat suasana menjadi tegang. Hoot hanya bisa menepuk dahinya dengan pasrah saat biji ek itu bersinar semakin terang. Merasa takut, Squeaky segera bersembunyi di balik semak-semak, mengintip dengan cemas. Dari biji itu sebuah pohon ek tumbuh dengan cepat. "Aku tahu, kamu pasti awan," seru Squeaky. Pohon itu memulai tarian penderitaan saat angin kencang bertiup. Setiap kilatan petir mengubah ekspresi wajah kayunya dari sedih, putus asa, hingga marah. Dahan-dahannya meliuk liar, Dondon berguguran, dan Hoot pun pingsan.